Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba syedara-syedara lôn lam grup Aceh Bukan Indonesia? Apa kabarmu, teman-teman, di mana pun kalian berada, dalam grup Facebook Aceh Bukan Indonesia? Hadir pada sore ini, jeuem ka poh 13 lewat 47 minét. Peue haba? Apa kabar? Galak aku peugah dua nyan. Kiban na perkembangan sagoe ureuëng droeneuh? Nyan, bunoe bak warong. Tapeugah haba phon meunoe. Nyoe ka u rumoh. Saleuem keupada Panglima GAM Independen, Teungku Syehki. Peue haba, Teungku Syehki? Peue ka troh neuwoe u Sigli? Dari Palembang ka neuwoe u Sigli. Hai, dari luwa Aceh lah. Dari luwa Provinsi Aceh. Saleuem sigoe treuk keu gata Teungku Syehki, Panglima GAM Independen jilid 2. Dan hana tuwoe cit bék hana tabri saleuem, ha, keupada Panglima Pang Sumatra, Pang Sumatra. GAM bangkit lagi, tanggai 22 uroe nyan, buleuen 1 Januari 2021. Dan saleuem keu banmandum GAM Independen jilid 2 yang ingin bergerak pada tanggai 26, 26 peue 23, 26. 26. 26 Maret nyoe, buleuen nyoe. Hana treb lé, dua uroe treuk sagai. 2021 nyoe, buleuen 3 nyoe. Óh na ka perkembangan. Kira-kira na meu 3 juta rakyat yang akan bergerak. Bék tapeugah ban sigom nyoe lé banmandum, ban 23 boh kabupaten di Provinsi Aceh. Kira-kira na 3 juta, bék sampai teuk 300. Lagée demo lakée pembebasan Irwandi bak KPK. Teuk ka GAM Independen ka siap memenangkan si A, si B. Habéh rakyat meuramah sabe. Sabe-sabe keunoe peungeut rakyat, cit korban rakyat saja. Ma óh tapeugah di rakyat pun mantong cit keunan bak-bak thot, bak-bak thot ladôm. Seubahagian rakyat keuh banmandum. Boh jinoe tajak tapeugah keunan. Hase hana cit. Nyang na gawôi mantong buet. Woe inan gob ka iteumé jabatan. Di rakyat ha angén lom, ka ipeungeut lom ipeugah. Teunak adeuek, padahai salah droe tanyoe. Atai abloh lom keunan, ka ipeungeut bloh cit lom keunan bak teumpat seumeungeut. Seb-seb na iputa filem. Ureueng peugah lé isu lé lagèe nyoe lagèe jih demi keu bansa, demi keu nanggroe, demi maruah. Padahai tok demi keulompok, tok demi maruah keuluwarga. Bèk deuk ka toe pilkada puta filem jilid 2, na ngon jilid 4. Hai 15 thon kan ka habéh masa kontrak politik, sambong lom. Hai ka tamong 16 thon. Di si penden-penden pih na cara iputa filem jilid 2. Cuma nyang teupeugah nyoe rakyat bèk teupeungaruh, bèk singoh 'oh ban ka hana ka ipeugah. Nyoe puléh nyoe ka iteubiet-teubiet gamba LFU nyoe. Nyoe salah teukan bu. Batuk hai. Nyoe sampai hap nyoe rukok lom meulhèe uroe. Tamong Teungku Syeki tamusyawarah ilèe rot HP, rot siaran langsung, dan kadang tameurumpok. Tameurumpok di gampông dan tinggai. Jadi tajik kupi nan di Grong-Grong nyoe, Grong-Grong. Grong-Grong, oh, bak nyan nan tajik kupi nan. Nyan, keunan bak leuen kantô, nan bak simpang ah. Ya, inan tajik kupi nyoe. Teungku Syeki. Nyan inan tameukhém-khém lé sigoe. Ya, meunyoe ka troh tawoe. Jadi nyoe ka troh tawoe keunoe u Aceh, Teungku Syeki. Ha. Inan tameujik kupi teungoh-teungoh, abu le menuju keunan teungoh. Asyik keunan jika, oh, keunan lah. Menuju keunan teungoh. Cit inan tanyoe taduek-duek inan, bak biasa. Keunan warong ilèe kantô, ya. Inan taduek-duek. Tameupitik inan. Ai meupitik, meupitik jih. Ai peue pitik ho, ilôn hana, hai peue pitik. Ya, na boh tomat lom. Boh tomat untuk peugöt mi. Ya. Na peue boh tomat na? Noe yu, rokok Komando, Combat. Korek gas Marlboro. Tamong lé Teungku Syeki, tameusiaran langsung tanyoe dua. Tamusyawarah. Lagèe Abu Leuek nyoe kan keuneuk tanyong cit. Jadi peureulèe teuk soe tanggong jaweueb. Nyang jak-jak nyan, bèk lagèe nyang ka-ka ijak ureueng nyan. Watèe unjuk rasa watèe Teungku Syeki, kan na video Teungku Syeki meusumpah-sumpah. Hana woe-woe inan Banda Aceh nyoe galai peuleueh. Irwandi lé KPK. Keunan nyan, keunan meusumpah sebut nama Allah nyan. Hana woe-woe. Cuma nyoe kan harus tatanyong. Bèk sampai rakyat korban demi kepentingan droeneuh. Jadi tanyoe kan bersakit-sakitlah dahulu, bersenang kemudian. Bèk lheueh tajok mamèh sakét dudoe. Tajok mamèh jinoe keu rakyat, nah sakét teuk rakyat dudoe. Irapa teuk tanyoe. Ureueng meurapa pih salah, ureueng meunan. Ka jiteupeue nyan ipeungeut. Jak lom keunan. Geutanyoe pih hana piôh-piôh. Awak nyoe pih hana piôh-piôh, peungeut rakyat sabe, peungeut rakyat sabe, asai ka toe pilkada ka puta filem awak nyoe. Sabe-sabe puta filem, na ngon peugah ôk-ôk bendera nyoe, bendera jih, padahai tan nyan mandum. Bandum rekayasa demi kepentingan politik, demi kepentingan jabatan, demi kepentingan sempak keluarga nyoe, kolor, bèk meutakèh. Sempak rakyat bèk meutakèh na. That na deh. Na sit sok carông ipeugah teuk gob bangai. Padahai droe jih bangai. Idroe hana kukomen-komen, kukalon keu itatu. Ipujoe droe lom. Lepas dari kepungan. Ipeugah keudroe lom, ipujoe keudroe lom. Na cara diolah. Marokok lagi. Hai rukok tabloe keudroe. Ada tatulak beuténg, pi hana masalah. Peue nyang tapeubuet, peue nyang tapajoh, kon dari hasil darah nyawöng rakyat nyang ka lheueh kurban. Meunan. Ha, ngon peugah GAM, na peue GAM lom inoe hat, seb malée teuh. Keu that malée bai peugah lé gob GAM. Pane GAM lom, peue GAM droe lom inoe hat. Ka 16 thon. Garu, garu idong lé. Bék lé peugah GAM droe malée teuh. Mantong inoe hat peugah GAM nyoe GAM jih. Gak sigoe. Pane GAM lom ka lheueh meunyeurah, ka lheueh koh beudé. Lagée dah lupa jumoh peugah droe GAM. Seb malée teuh. Alah. Nyang ka lheueh peugah itatuh culik. Nyoe keuneuk rawon. Rata grob. Bah panah keudeh. Jadi akun lôn ka iblok. Ka iblok lé gob. Akun lôn, lôn keudroe, meunyoe ka peugah laén. Hana peue iblok akun nyan. Asai nyoe bék. Hah? Iboh-boh droe berhadapan langsung. Jeng. Bajée sot. Lagée peugah lé si GAM jih, ureuëng si GAM bangai. Ih, bajée sot tapeugah. Hana bajée tapeugah. Tupi sot. Mungkin di sini ada juga yang nggak bisa bahasa Aceh, ada yang bahasa toko, di sini bahasa Indomie, ya. Nah, bahasa Sarimi, Indofood, Indo Ayam, Pop Mie, Pop Ayam. Salam buat teman-teman di mana pun berada. Salam kompak. Satu nusa, satu bangsa, bapanahan. Hai Aceh keu mantong status lam bingkai NKRI. Jadi kiban tapeugah negara keu meunan. Jadi keu harus tapeugah kan provinsi. Aceh provinsi dalam gambaran bingkai NKRI. Peugét akun beuleu-leu sidroe-droe. Pakék foto-foto gob bak profil. Peugah anteuk nyoe pabu nyoe pabu jih hai. Nan lôn Yusri Mahendra asli nama KTP nyan nan. Meuheueh nan Abu Laôt, kombet adik seumeujak umu 7 thon. Iheueh lé gurée na ureuëng-ureuëng gampông, sahabat-sahabat na. Bak meugurée-gurée iheueh teuk na nyan, kon jak peuabu-abu droe, iboh nan lé almarhum gurée ku. Nyan ban. Jadi ka keu iheueh nan nyan sabe. Nan bak rumoh sikula teutap Yusri Mahendra. Mana peugah-peugah GAM droe, hana peugah GAM droe, kecok keu awak nyoe GAM nyang puang ka jih that na malée teuh. Dak peugah droe GAM. Ji leubeh gét geutanyoe hana diakui GAM. Malée teuh. Nyali hana lé. Mental lipéh. Uroe nyoe ureuëng geutanyoe Aceh seubahagian. Darah droe geuturi watée ro darah, geuteupeue darah droe nyan mirah. Teutapi hana geuturi peue darah, peue makna darah droe nyan. Hana geuteupeue makna. Meunyoe indatu jameun geuteupeue. Geuteupeue darah Aceh, geuteupeue darah droe. Tasie bacut deungon silet, ubai teubiet darah, beutaturi nyan darah droe tanyoe. Darah droe keudroe. Bèk ngeut. Karena geutanyoe hana lé taturi droe keudroe, ureueng Aceh seubagian, nyoe keuh lagèe nyoe sabe-sabe. Keunong peungeut lé. Ci taturi darah droe geutanyoe. Musoh iseugan geutanyoe jameun keuh. Jinoe hana lé iseugan lé. Karena hana lé taturi soe. Droe keudroe soe. Sangat mudah terlena dengan rayuan, mudah terlena dengan kepentingan gob. Na ureueng pakat secara langsung. Jadi sehingga geutanyoe hana lé taturi, hana lé taturi watak droe. Hana lé taikuti. Kiban, ulèe murah pasai padum. Ya. Assalamualaikum. Padum ulèe murah pasai. Ma rugoe tabloe. Hah? Rugoe tabloe. Ilong pih keutak gigeng kau. Hai, meuta-eu piléh nyang bah nanggroe lé nyoe. Nah? Ya. Pak jinoe, adoh. Na nanggroe. Alhamdulillah. Dipat asli? Hah? Dipat asli? Lôn di Ulèe Glé. Oh, Ulèe Glé. Ulèe Glé. Kepala gunong. Oh, to, jeuet takheun ju to, watèe lewat-lewat singoh, piôh singoh. Kupi-kupi na. Langkah yu. Ulèe Glé kan to na. Beudeh, eh? Eh, sama lah. Kiban di lewat nyoe ka? Inan. Ai, inoe aman terkendali, ma ujeuen nyoe ka trép that hana nyoe. Oh, inoe ujeuen karap, mau maju ka duek kana. Teuh ta-eu bah nanggroe luwih tu lewat nyoe. Mantong beuke. Kita nyoe buet droe. Ya. Kita nyoe buet droe, Om. Meunyoe ka mupakat lagèe jameun, lagèe geugrak phon referendum nyan, hom teuk tamaté-maté. Ya. Ya, beutôi. Nah, meunyoe referendum nyoe jeuet tamaté-maté demi kebersamaan bansigom. Ya. Nyoe tajak maté-maté demi kepentingan gob, ka hana mampu sagai di isu teuk kan referendum. Nyang kon referendum. Rimueng. Rimueng ka peunoh, rimueng. Adoh ngon si waréh-waréh tu, weh. Ajok gue pulang. Pah that teungoh nyan. Kiban keuadaan teungoh nyan? Bakhtiar, Abu, ék sama lagèe Din Minimi lakèe ateueh nan aneuk syuhada. Jadi, lôn jaweueb, lôn keuh peujuangan lagèe Din Minimi dan kon keuh peujuangan lagèe GAM independen dan kon keuh peujuangan lagèe GAM MoU, GAM lam partai. Cuma peujuangan lôn na dalam até droe. Jadi lôn hana ikot-ikotan lagèe awaknyan, lôn han ék. Jadi terkadang geutanyoe kana dosa. Jadi tatamah lom dosa tajak peungeut ureueng. Nyan meunan ilèe Bakhtiar jawaban lôn. Cuma nyang lôn inginkan, sahabat-sahabat, khusus di sahabat-sahabat lôn, dipat mantong beurada, Bék ikot geurakan tanggai 26 buleuen 3 nyoe, 2021 nyoe, Maret. Bagi rakan-rakan lôn nyang ikot bak tanggai 26, khusus jih rakan lôn beuh, nyan na kheueh hareuem bagi geutanyoe taikot keupeuntengan politik nyan. Nyang ka kupeugah lé lôn keupeuntengan politik jilid 2 nyang dimainkan oleh GAM Independen, teutap politik nyang dimainkan. Jadi, cuma nyang talakée bak rakyat bék teupeungaruh deungon politik nyang akan menyesatkan rakyat. Nyan kon keupeuntengan rakyat. Kasa nah. Poh 5 jeuet teuk. Kasa. Bagi nyang deungoe, bagi nyang hana deungoe, neujak aju. Hana lôn tham, hana lôn yue. Dan lôn pun kon lagée Pang Sumatra. Lheueh peuhareuem gob ka hana jeuet lé peugah peuhareuem. Nyoe ka sigoe kupeugah A, teutap A. Karena pakon setiap peue nyang ka tasampaikan, hana jeuet leumoh ludoe tanyoe. Harus siap bertanggung jawab. Karena nyang tanyoe jalankan na kheueh demi kepentingan kebersamaan rakyat bék lé keunong peungeuet. Jadi bék lé taikot pembodohan dan penipuan terhadap rakyat selama 16 thon. Uroe nyoe ulama gohlom geupeugah sapeue meunyangkot Aceh. Mantong ulama kheun hana lé, man seubahagian teuk cit na nyang hina-hina ulama nyan bék that neukomen. That neupeureumeun beh. Sika nyan tipe. Cuma bék taikot-ikot tanyoe. Kana padum droe nyang hina-hina ulama, bék lé taikot tanyoe. Ôm si ka salah geupeugah haba lé ulama, tategur. Nyoe hana ngui gurée nyang lagée geupeugah. Cuma geutanyoe harus tapeulajari lé kitab. Takalon lé isi kitab, peue beutôi gobnyan peugah, bék lé tabantah cit. Kadang teuk na makna. Ho geuboh makna, ladôm hana teuho boh makna. Ho tujuan nyang geupeugah lé ulama. Teunak teuk kana deungoe bak judul. Kheun teuk ulama barang gapeue. Jadi setiap tanyoe lheueh tadeungoe meubandum video-video ulama geutanyoe Aceh ka geupeugah haba, baik pun lam beurita, baik pun bak geuceuramah, geudakwah, talop lé, talop Al-Quran lé, talop kitab lé. Nyoe isi nyang geupeugah lé ulama, peue makna, peue arti jih, ho tujuan. Bék deungoe bak judul mantong, ban deungoe judul ka meucawa, kheun teuk barang gapeue keu ulama. Tanyoe uroe nyoe kan peureulée keinginan rakyat. Rakyat peue lakée uroe nyoe? Rakyat lakée meuteujih teungoh pemilu. Ya pemilu lah. Oh, rakyat han pemilu golput lah, ka keu golput tanyoe. Jinoe tajak ong-ong lé tanyoe sineuk dua neuk. Gob meujuta, talu tanyoe. Bancit, mudah-mudahan tanyoe cinta damai sepanjang masa. Bék na lé korban rakyat lagée-lagée dilée hana keuntungan. Rakyat korban hana keuntungan. Nyang cok hase nyang keuh awak-awak peureute-peureute pengkhianat, penipuan, pembodohan terhadap rakyat. Jib ie lé beutôi boh. Lôn hana meundukung dan rekan-rekan lôn hana meundukung geurakan tanggai 26 Maret nyoe, buleuen 3 nyoe, padub uroe teuk tinggai, lôn hana meundukung. Ma soe cit Abu Laôt dukung, dukung GAM KPA PA Bangkit lagi. Hana cit, hana cit. Hana lôn dukung cit. Lôn na misi droe ku. Misi lôn peugoe rakyat Aceh bék lé keunong peungeuet. Apapun yang dipeujak buet oleh pihak GAM independen yang dipimpin oleh Teungku Syeki, nyan na kheueh sebuah politik yang pertama sekali. Yang kedua, hana pernah berhasil nyan. Han berhasil, pakon lôn peugah hana berhasil. Nyoe tapeugah beutrang. Selagi mantong PA dalam pemerintahan, Malik Mahmud han rhot. Pakon ngeut ureuëng cok kesimpulan. Han rhot nyan. Karena nyan kontrak nyan, kontrak politik nyan. Han rhot nyan. Bék ngeut. Bék jak beuh-beuh droe keudeh, jak peuhabéh-habéh minyeuk Honda droe mantong. Ban beungoh teungoh jak lampôh maséng-maséng. Nyang jak keureuja bangunan lagée Abu Le, jak keureuja bangunan. Na péng, puwoe péng u rumoh. Bloe jajan aneuëk. Nyang meunan, bloe breueh-breueh, bloe eungkôt-eungkôt, droe tapajoh ngon, droe ngon aneuëk ngon peurumoh. Nyang meunan. Kon na leubeh tajok keu ureuëng syiek jak bloe bakong rukok. Kon seunang até geumeudoa lom keu geutanyoe lé ureuëng syiek. Beuseulamat aneuëk ho nyang bijak jih, jak mita raseuki nyan. Na taeu ureuëng syiek. Walaupun 10 ribée atau 5 ribée tajok keu ureuëng syiek. Neutanyong ilée. Meunyoe memang gak that até neumeujak, jak aju neutanyong ilée. Bak teungku, bak ulama nyang beutôi neutanyong ilée. Peue geurakan nyan? Na ngon peugah referendum, kon. Bék keunong peungeut. Lheueh nyan lom grak referendum, kon sit nan. Bék keunong peungeut. Meunyoe dilée kiban geupeujak buet ulama, Taliban, geugumpôi banmandum, geumeuduek pakat, bansigom Aceh, geugrak teuk sigoe grak, nyan barô preh ilée. Na masa ulama geubangkét untuk geupeudong huköm Allah di bumoe Aceh. Geupeujuang keu bansa Aceh, keu rakyat Aceh. Na masa jih nyan. Bék jak buru-buru keunan, jak ro-ro darah keunan. Ban buet nyan pat teuntée teuk. Na ngon pungo-pungo alang teuk teumeurom. Peugét anarkis. Ka keujadian, aparat keamanan hana icok tindakan, tugas. Ban icok tindakan, peugah salah. Padahai jih jalankan tugas. Mapeue tapeugah haba-haba that, soe dukung lôn peugah. Peue tapeugah haba-haba that. Dan video-video cit ka jeulaih lôn peugah. Oh nyan lôn pun hana batuk, hana mudah untuk dipancing lé gob. Jak korek keterangan dari lôn dan jak korek misi lôn, nyan hana mudah. Hana mudah nyoe Abu Laôt ho tujuan jih. Soe dukung ho cit tadukung meunoe meudeh. Nyan hana keumah dikorek misi lôn. Awai lôn baca nyan. Nyang peureulée uroe nyoe rakyat beumeusaboh lé. Beumeusaboh ngon ulée pike. Menghancurkan kezaliman, meruntuhkan pengkhianatan, ngon ulée tapike kiban cara sabe na lôn peugah, tapike deungon ulée geutanyoe. Hana payah lé jak klik-klik na. Ngon ulée deungon aneuk jaroe. Aneuk jaroe. Ngon rot nan jipike. Untuk meruntuhkan penipuan, pembodohan, kezaliman, kemungkaran di ateueh rhueng bumoe Aceh. Ngon ulée pike, sama-sama rakyat Aceh, bansigom Aceh. Nyoe ka ék tapike untuk taruntuhkan nyan deungon pikeran ulée geutanyoe, cara seumike, ka mangat tapuwoe, ka mangat tapeugét nyang ka reuloh. Banyak bubungkôh saboh, bayang 100 ribée ka laju. Woe inan na padum droe gob ka iteumé jabatan. Teunak ateueh ureuëng ngon pakat tanyoe nyan. Ka ipeungeut ipeugah. Ka tapeugah ureuëng nyan cit ipeungeut nyan. Bah jak awaknyan ju keudeh. Ulôn cuma kusampaikan untuk khusus di rakan-rakan lôn na nyang tanyong ka padum droe hana kujaweueb ilée. Kujaweueb langsung rot video. Keubeutulan pun hana jak rakan ureuëng nyoe teumpat lôn. Jadi lôn peugah langsung, siaran langsung dengan Facebook lôn. Dengan Facebook pribadi lôn. Nyan ban. Nyang keunan mantong, lôn lakée siaran langsung pun ka padum goe deungon Teungku Syeki, galom, galom hadir Teungku Syeki, mungkin padum uroe teuk jih akan siaran langsung supaya pakon lôn lakée siaran langsung dan na meureumpok deungon jih. Jadi jih kupi teungoh daerah Sigli deh. Jideungoe banmandum lôn peugah haba deungon Teungku Syeki siaran langsung. Nyan nyang peureulée. Jideungoe banmandum bansigom Aceh. Ha. Keuneuk tanyong banmandum. Nyan peureulée siaran langsung deungon Teungku Syeki. Meunyoe meurumpok, keuh han meurumpok oh. Untuk mé jih kupi dan Teungku Syeki. Mai lôn sikeudeh lem. Daerah gampông jih sinan. Nyang meunan ilée. Syedara-syedara lôn, rakan-rakan lôn nyang lôn peumuliakan, hana tuwoe cit saban sabe geutanyoe ureuëng Aceh tameudoa keupada alim ulama di bumoe Aceh nyoe, seumoga dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala, dan hana tuwoe cit, seumoga Allah melindungi bansa Aceh nyang geutanyoe muliakan. Assalamualaikum.